yang pertama meraihkan saya daripada saya tak tahu langsung sebenarnya agama dan politik tu tak boleh dipisahkan, sampai ke tahap saya dah faham sangat-sangat yang mana bila memetik kata-kata seorang ustaz Ketua Pemuda PAS Malaysia, Dato' Dato' pula Al-Fadil Ustaz Nasaruddin Hasan Tantawi, dia kata daripada setiap yang hidup pasti akan mati, daripada kita mati tanpa memberi apa-apa makna, baik kita mati untuk memperjuangkan agama. InsyaAllah kalau kita perjuangkan agama Allah, Allah janjikan syahid, dan janji syahid tu InsyaAllah janji syurga. Jadi saya memang orang kata terkesan di hati saya bila berdamping dengan macam-macam ustaz dekat atas stage perjuangan yang saya rasa sangat hebat. Sampai kadang-kadang kita bila ustaz tu beria bercerita pasal perjuangan, kita jadi rasa macam sedih sangat. Saya memang sebenarnya bila saya tahu apa yang PAS perjuangkan, bila saya faham, saya nampak apa yang PAS perjuangkan sebelum ni, saya rasa berdosa sangat untuk diri saya bila saya tak ambil tahu langsung apa yang berlaku pada agama saya sendiri dalam negara ni, yang mana dulu saya nampak bila saya tak faham, sebelum saya berhijrah, saya nampak politik ni asyik gaduh je. Saya tak tahu apa yang orang gaduh ni, saya tak asyik gaduhnya apa ke dia ni kan. Saya nampak macam tu je. Saya tak tahu sebenarnya bila saya agak terpengaruh, tapi saya tak mengiyakan pun. Tapi bila selalu tengok TV dan baca paper, agak terpengaruh walaupun saya tak mengiyakan yang kata PAS sesat. Dululah, tapi maknanya bila saya bersama, ya Allah jauhnya, memang benda tu tak berlaku langsung, saya tak terasa sesat langsung, dan saya rasa bersyukur sangat saya berada di jalan yang sangat kata dalam perjuangan yang sangat hebat. Saya bersyukur sangatlah, tak tahu, tak terluah dengan kata-kata. Jadi bila bersama dengan jemaah PAS, sebelum saya menjadi ahli, maksudnya sebelum daftar, tapi saya dijemput bersama banyak kali, sampai walaupun saya belum jadi ahli, tapi saya diberi kesempatan juga dengan izin Allah dapat berjumpa dengan Musyidul PAS Tok Guru Nik Aziz Nikmat. Jadi saya dulu pun saya dengar nama Tok Guru, saya tak ada rasa apa pun. Saya tak rasa apa, tapi saya tak menidakkanlah yang Tok Guru tu saya orang-orang yang baik. Saya tak menidakkan, tapi saya jauh berbeza bila saya dah selepas berhijrah, saya dengar nama dia rasa macam sesuatu yang sangat berbeza lah. Jadi bila saya jumpa dia, saya tak boleh cakap, saya nangis sebab saya rasa berdosa sangat dengan diri saya. Allah, kenapa saya tak ambil tahu langsung apa yang berlaku pada agama saya selama hari ni. Bila mana saya tahu banyak sangat pasal masjid dirobohkan, apa yang berlaku pada jemaah yang pada kes Memali. Saya rasa ramai je orang tak tahu pasal kes Memali. Ustazah Ustazah tahu pasal kes Memali. Jadi saya rasa macam benda-benda macam tu sangat, ya Allah ya Tuhanku, memang tak disiarkan langsung dalam paper, kalau keluar pun dah diubah. Jadi saya rasa macam sangat berdosa. Bila saya berdepan dengan Tok Guru, saya rasa sangat, orang kata, saya nampaklah dia punya pengorbanan tu sangat hebat. Sebelum ni bila saya ingat balik apa saya baca, caci maki orang hina Tok Guru, tapi dia bertahan sampai dah. Saya tengok dah tua kan, saya tengok depan mata saya, ya Allah sedih dengan jalan dah sengit-sengit. Saya rasa ya Allah sedih. Satu benda yang saya ingat Tok Guru cakap, dia tanya kat saya, macam mana boleh dengan PAS ni, dia kata. Jadi orang cakap dia belum lagi dengan PAS, Tok Guru dia belum jadi ahli lagi, dia tak nak lagi, dia orang cakap kan. Sekali Tok Guru kata, tak apalah, dah naik pentapa tu kiapalah. Satu yang saya ingat Tok Guru cakap, kita hidup di bumi Allah, jadi ikutlah perintah Allah, katanya. Jadi benda tu walaupun macam nampak macam simple, tapi memang sepatutnya semua orang pun kena faham. Kita berada di bumi Allah. Nabi tinggalkan dua perkara, Al-Quran dan Sunnah. Jadi kita memang kena ikut. Nabi kata kalau tak ikut sesat. Jadi benda tu yang saya nampak keadaan yang mana bila selepas saya penghijrahan saya, selepas saya dekat dengan orang-orang yang nak pada agama, bila saya nakkan sesuatu benda yang lebih baik, Allah temukan saya dengan orang yang baik-baik. Maksudnya saya percaya dengan apa yang PAS perjuangkan. Saya suka berada bersama jemaah PAS sebab memang bila orang nakkan agama, diorang takut dosa pahala, diorang tak buat fitnah pelik-pelik ni, tak buat. Jadi saya nampak apa yang keluar semua tu benda yang saya tahu juga. Saya tahu pasal lembu tadi, saya tahu.
Saya tahu pasal cincin, tahu pasal kapal, tahu. Tapi maknanya bukan kemampuan saya untuk mengulas secara lebih lanjut. Itu keadilan lagi dahsyat lah. Sebab diorang bercakap menggunakan fakta. Tapi bila saya berada di sini, bila dah bersama, saya faham kenapa keadilan yang dimaksudkan. Kenapa bila saya cakap pasal kezaliman, diorang kata mana ada PM, ingat PM sampai ke tahap nak bunuh-bunuh orang. Tak, saya tak semestinya bunuh orang tu zalim. Tapi sebenarnya menidakkan hak orang tu pun dah kira zalim. Jadi benda-benda macam tu ramai yang tak faham. Jadi bila saya faham, saya rasa macam tak sabar sangat nak kongsi. Saya nampak macam ramai sangat yang terpengaruh dengan apa yang dipaparkan aja sebab dia orang tak ambil tahu. Tapi maknanya kena bersyukurlah bila sekarang zaman internet kan, walaupun macam-macam yang dicipta oleh Yahudi sebenarnya, macam contoh Facebook, Twitter, tu semua orang kafir yang cipta untuk melalaikan umat Islam sebenarnya. Leka buat main. Tapi maknanya bila kita berada di jalan untuk memperjuangkan agama Allah, kita guna dia untuk berdakwah, untuk berjuang. Dan saya nampak benda tu memberi kesan yang sangat hebat. Sebab sedikit sebanyak sampai apa yang kita nak sampaikan. Sebab pembangkang memang tak boleh keluar TV, keluar media. Jadi benda-benda tu nampak macam berat sebelah. Ketidakadilan lah. Itu memang tak adil lah tu. Bila saya nampak jelas sangat bila saya bersama dengan pembangkang. Jadi antara sebab lah, selepas saya berjumpa dengan Tok Guru, memang hati saya terbuka sendiri. Tak ada siapa-siapa pun paksa saya untuk menyertai PAS secara sah. Maksudnya antar orang lah kan. Jadi memang saya sebelum ni bukan bermakna saya kata saya tak nak jadi ahli tu sebab saya tak sudi. Bukan. Tapi saya tak faham. Jadi bila saya faham, saya tahu PAS satu-satunya parti yang memperjuangkan agama Allah berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Jadi saya tak rasa radak langsung untuk bersama dengan PAS. Memang orang kata, Abby kalau nakkan agama, kenapa join PAS? Kenapa tak ikut tabligh? Kenapa tak cari ABIM? Adalah NGO lain. Tapi saya kata itu memang diorang berdakwah. Maksudnya satu pusat yang pendakwah kan, pusat pendakwah. Tapi bila dengan PAS memperjuangkan agama Allah dan dalam masa yang sama dia berdakwah. Maksudnya apa? Berjuang dan macam mana saya nak saya ada pernah terbaca bukan di samping berjuang PAS berdakwah juga untuk semua umat Islam, mendekatkan pada agama, buat usrah. Maksudnya benda-benda tu memang ada dalam PAS. Tapi bila selalu sangat kita rakyat lah yang tak ambil tahu, bila selalu sangat baca paper, tengok TV, benda-benda yang buruk je pasal PAS, sedikit sebanyak saya tahu benda tu mempengaruhi. Sebab media memang kuat pengaruh dia pada orang lain. Contohnya macam dunia hiburan jugalah yang saya nampak. Bila sebelum saya berhijrah, benda tu tak jelas depan mata saya. Tapi lepas berhijrah, saya nampak apa yang saya buat sebelum ni dari segi agama contohnya. Kenapa dulu kebanyakannya di kalangan artis bertudung, menutup aurat bila masuk masjid, bila pergi kubur, bila ke mahkamah syariah. Kenapa benda-benda tu berlaku bila pergi tempat-tempat macam tu je, yang tempat lain dibuka balik? Nampak macam benda tu jadi budaya. Orang lain pun ikut. Saya tengok orang luar pun ikut, yang tak menutup aurat, tapi bila pergi mahkamah syariah tutup aurat. Sebab ikut artis, tengok dalam TV. Jadi benda-benda macam tu tak patut berlaku. Sepatutnya untuk negara Islam, bila kita mengaku kita beragama Islam, kita kena menutup aurat. Sebab menutup aurat tu wajib, sama macam semayang. Maknanya semayang tu tiang agama. Menutup aurat tu bila kita tak tutup, memang dia punya, bila saya ambil tahu Ustaz dosa menutup aurat tu memang dah tak tercover dengan orang kata bila kalau kita, saya baca pahala, walaupun kita ada banyak pahala lain, kalau banyak lah. Jadi maknanya kalau tak tutup aurat, tak apa, kita boleh cover dengan pahala yang ada tu. Tapi sebab apa lama kita tak tutup aurat, nak cover dengan pahala tu, banyak ke pahala yang kita ada? Jadi benda-benda macam tu sehabis baik. Sebab bila kita mengaku kita beragama Islam, bila kita faham tentang aurat, sebaiknya kita jagalah. Sebab memang dalam dunia ni Allah sekadar nak menduga. Jadi kalau kita tahu sebenarnya, bila kita ikut perintah Allah, kita jadi hamba Allah yang baik, insya-Allah syurgalah tempat kita. Saya rasa seronok sangat nak share. Sebab saya macam sekarang bila saya dah berhijrah, saya memang tak ada rasa dendam langsung pada siapa-siapa. Macam apa yang berlaku pada kehidupan saya dulu, pernah saya rasa tak seronok, tak puas hati dengan bekas suami, dengan isteri dia. Tapi macam sekarang macam dulu, sebelum ni pun saya baik juga, tapi baik kerana anak-anak. Tapi macam sekarang saya boleh terima mereka sebaiknya
saya boleh tidur lagi rumah mereka. Saya boleh anggap isteri dia sebahagian daripada hidup saya. Sebab saya tak ada rasa apa-apa langsung. Sebab sekarang ni saya memikirkan nak jaga anak-anak yang ada tu sebaiknya. Jadi saya nampak mereka pun memang tak ada masalah untuk berbaik dengan saya. Jadi sedikit sebanyak saya kongsikan apa yang saya faham. Tapi macam apa yang saya boleh cakap, kita boleh sekadar mengingatkan, sekadar berpesan-pesan, tapi hati tu milik Allah. Jadi bila diorang tak nak berubah lagi macam mana, di mana saya berada sekarang, itu bukan kuasa saya, itu kuasa Allah. Jadi apa yang saya boleh kongsikan, saya sebenarnya mengharapkan semua orang yang lain, semua yang lain pun faham keadaan kita sekarang ni dari segi agama sangat orang kata sangat perlu diselamatkanlah, sebab pemimpin kita tak mengikut Al-Quran dan Sunnah. Itu yang saya berani cakap. Wallahu alam. Terima kasih. Kita buka lagi insya-Allah. Kita bagi biar dia jawab betul-betul malam ni. Ada lagi kita sendiri? InsyaAllah Ustaz ada. Ada lagi? Okey, sila. InsyaAllah. Terima kasih kepada mana